Hola, ¿cómo te encuentras? Hoy nos divertiremos escuchando distintos tipos de sonidos. Tenemos que estar muy atentos para saber cuáles son todos. ¿Estás listo? ¡Vamos! ¿Adivinaste cuáles eran todos los sonidos? Estoy segura que sí. Ahora cierra tus ojitos y escucha todos los sonidos que están dentro de tu casa. ¿Son los mismos a los que te mostré? Yo creo que sí. Ahora, en tu cuaderno, dibuja todos los sonidos que identificaste en el video y que están en tu casa, y no olvides colorearlos. Cuídate mucho y nos vemos pronto.